Kumríksudung Mising réngam, ngok Mohan Doley YouTube channel sopé kumríksudung appíngém silok ngok anu video sopé. Odokké Mising réngam nolu tu appíngé katíla dupé tani yokné lentíla dung émna. Odokké édémípé supak sin tani ako yokdung émna ngolu khoborém padung. Tani dok aminém émtak Dipok Pangging, sé nolu kabegé dupé photo sé, bík aminém émtak Dipok Pangging, bík dolung Dhakuakhana Omoraguri, odokké bí asolote kapídom yoktan supak ngo nolum lubiyé. Gotike loi video dém ajukuini skip mapé last dopé kala dutoka. Ké Mising réngam, Dipok Pangging bí asolote goru bepar ko modagai émdak. Goru bepar monamé supakpé bíkké 2 bosor 3 bosor kopé ikabong émdak. Odokké édémípé Lakhimpur Bongalmora émnam do goru gogomna kokapé gígelam supakpé gílat kumang émna ngolu khoborém padung. Odok gotike loi bík légapé érang tani aipé médíra kostola kabla dung. Supakpé bíkké gílennammé 10-15 din kopé ikabong émdak, supakpé okolo duson, okolopé gíkason, pé bík khoborém sékosin palamara, gotike loi bík érang tani aipé médíra, ommangé médíra, néngé ommangé, anné abbo médíra kostola kabla dung. Gotike loi nolu sidé kabeknam photo sém, bík aminém émtak Dipok Pangging, dolungé Dhakuakhana Omoraguri. Gotike loi bím okoloi kabek daggom sin sé binam number sopé phone gela appíngé jonai bilangkung émna ngo appíng kolopé kumpadung. Odokké Mising réngam, siloko video dém sidokolok mépébomna médubong. Mising réngam, írroi.